Gɔaa ɛ tɛth lɔaac kiɛ nɛr malä wëë kä yɛ, yɛn Nuäärä gua̱thnikun diaal ta̱a̱ thi̱n. Inɔnɔ nɛɛrɛ yɛ kä la̱r yɛ tɛth lɔaac kɛ lɔc mi tɛth ɛlɔ̱ŋ walɛ kɛ cäŋ 22 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Inɔ. Ɛn dämandun yɛɛr cɛ mɛn tha̱a̱ŋdun tɔɔdä. Cɛ bät raar ni tämɛ go̱o̱r ɣä bɛ la̱t lɛr tin lan ka lät jɛ kɛ kui̱ com ni kɛn ta̱a̱ŋ dee kɔr gaŋ jɛ kɛ ji̱ tɛ̈ran. Inɔ. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth. So dee lar walɛ ni ɣöö ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ mɛn dee kɔn lar kɛ nhiam ɔ ka̱n wä kä agenda bä ruac thi̱n. So kä tɛth lɔaac ɛn tɛth kɛ lɔcdä. Ɣöö cä Gat Macar cɛ nɛn. Inɔnɔ cä waŋdɛ cɛ nɛn cɛ ŋa̱c in ɣöö tëë tɛɛkɛ ni wen lan guic ni sur ni kɛ tëë wal. Inɔ a cäŋ cä puɔ̱ny ni gul nɛn bä. Ɛn carɛ kɛn sur ni tëë wal jal tɔk social media but wal cɛ ku nɛn la yɛ nɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ ta̱a̱ ca nööŋ gɔaa luɔ̱k jɛ so ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö tëë tɛɛkɛ. Inɔ jɛn in go̱o̱r kɛ nɔmɔ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, very good news. Mɛn bä wä thi̱n walɛ la agenda mɛn bä lat yɛ yɛn Nuäärä kiɛ bä lat yɛ ka̱m yɛ la com. Ɛ kui̱ luɔk. Ɛ kui̱ luɔk kɛn tin kɔ̱kiɛn banɛ lat nhiam. Ɛnɔ. Cɛ mɛ canɛ nɛnɛ ɛ walɛ. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ca Gat Macar ca nööŋ nhiam luɔk kɛ ɣöö dɔ̱ ba agenda nhiam kiɛ dee kɔɔr dee bɛ lɛp dee ta̱a̱ dɔ̱ dee ruac kɛ na la first hearing kiɛ liɛŋ nhiam kä ta̱a̱ kɛ ɣöö dee Gat Macar dee luk, ca tok duun ɣöö ŋot luk kɛn ni a luk mi ci rom. Cɛ mɛn canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ yut däk piny la ɣöö te na kɛ ɣöö ba nyɔk loc thi̱n ro̱o̱n. Kä ti lan ka lät yɛ. So bi raan kɛ tac kɛ ti diaal tuɔɔk tin ta̱mɛ kɔn. Inɔ. Ala cuɔ̱ɔ̱ŋ, Kuoth Nhial mi ti ŋäc yɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛn give up. So la ti kɛɛl kɛ ji̱. Cäŋ ya mac la̱th puɔ̱nydu. Kä kɛn ɛ jek ba inä kɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nɔmɔ kɛɛl kɛn time. Dee lik dee kään. Inɔ. La Kuoth Nhial a tëë kɛɛl kɛ ji̱. Ala luk ɛmɛ, luk mi jɔc cio̱kɛ lɔ̱ŋ mi thilɛ mi dee lɛl mi ci ɣöö lat kɛ ni rɔ riɛk. Kä ɣöö dɔ̱ dee riɛk dhil dhil lat. Inɔ kɛn ta̱a̱ ëëdan ëë lat yɛn ɣöö kɛn jac nyiŋ South Sudan kɛ nɛy ti a kɔk yio̱w ti thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛn. Lat kɛ ni ɣöö ba ŋu ba lat la into Salva Kiir, kä Salva Kiir a criminal himself. Inɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ëëdan ëë ti diaal ku kɛn kɛ lath jɔɔk Riɛk Macar, kua Riɛk Macar kua rɔ kɛ ŋɔak ka̱a̱cni ti guic kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A ci ma kɔn Nuäärä kɛ rɔ guic kɛ all the people in the world. Guic kɛ mɛ juɔ̱ɔ̱r in bo̱o̱r in ɣöö tuɔɔk nɛmɛ di kä tuɔɔk kɛ ŋu. Cɛn country in Africa tin thieekä kɛ cɛn dee lar ŋäc kɛn mɛn la̱tkɛ. Mëëdan ëë tuɔɔk kɛ ɣöö ba disarmament ba la̱t. Ɛn ɣöö ba disarmament ba la̱t kä ba tuɔɔk kɛ Nasir mi county mi ŋa̱c kɛ county duŋ SPLM-IO. So ka̱n la Riɛk Macar ɛn ɣöö ba disarmament ba la̱t kɛ ɣöö Riɛk Macar himself jɛn dee disarmament ci ɣöö la̱t ɔ jɛn. Kä nɛɛkɛ tin civilian kɛ kɛ ɣöö county mi ca la̱th pinydɛ kä power sharing ëëdan. Inɔ. Mi nyuuth ɣän walɛ thilɛ mi dee naalɛ wä näk dɔ̱ dee cu mi ci ŋa̱t mi ci nɛy tin White Army ki nɛy tin te wi̱c mi kɛn lo̱ ka̱a̱p mɛckiɛn kä cɛ wä kɛn ci kɛn rɔ liŋ kɛ dee yiëëth kɛn ji̱ IO. So general dee näk ala mac jurä dɔ̱ dee näk general IO ci wä mi kɛn naar wä liŋ kɛn ci kɛn rɔ liŋ kɛ ŋäc kɛ nɛy te te piny SPLM-IO dɔ̱ dee kɛ mɛckiɛn cu thop peacefully dee kɛn kɛ kam IO. So kɛn kɛn lat ni. Inɔ. Kä power sharing ŋot ɛ coexist kɛ jɛn, ŋa̱t ɛ revitalized peace agreement ɛ ca sign. Ŋot ɛ jɛn document te thi̱n mɛ tɛmɛn kual guɔ̱rɛ ɛ nɛ diaal. Ɛ ŋot ku kual ba̱a̱y leni jɛ. Ɛ wut mi cɔal Salva Kiir Mayardit kɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö ba riɛk ba kul la̱t. Bɛ kul tɛ gua̱c jɛ kɛ mi dee jek riɛk. Inɔnɔ. Ani cikɛ cop wä mëëdan wa ŋa̱t ɛ len. Ɛ kɛn ŋäni cop kä nɛy tëë wä kɛ disarmament cu nɛy tëë kul tekɛ General Major cu ma yɔt cu kɛ na yɔ yɔt mac. Cua wä yɔ mak cu na yɔ kɛc kɛ cikɛ na wä duac mac guänh thi̱n la kɛ na wä attack thi̱n. So jɛn duɔ̱ɔ̱p in nak kɛ General Major. General Major jɛn wä nööŋ ko̱r ɛ wä rɔaad. Ci jɛ ram mëë ca kuany la dee disarmament lat tëë ni kä gɛɛt dee. Di disarmament jäl kɛ ji̱ yiër la wä kɛ babur kiɛn wa disarmament wa lat kɛ wä luny. Cu ko̱r kulɛ thak ko̱r mi ci ma ko̱r. So li̱w ɛ ko̱r ca näk ni jɛ la kap kɛ ni jɛ ci kap kɛ ku kɛn Gat Macar la kɛp kɛ jɛ mɔ kä ca peace agreement ca lat. Kä däkɛ ni mal ko̱r mɛ wee ma yɔr kɛ jɛ mɔ cɛ mal cɛ däk. Mɛ jiɛn na nyɔk thop Salva Kiir order kä wa mɛc kɛpä kä nɛy ti ŋäc yɛ la nak kɛn run jäpä kä nak kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ nak kɛn näk jɛ Majur näk na iber yiër kä Nasir kɛn i̱ Ulaŋ. So däkɛ ni mal. Cu kɛn mal kul däk kɛ ɣöö canɛ mal däk kɛ Nuäär kiɛn i̱ ɣöö mat canɛ mal däk kɛ ɣöö ba Gat Macar ba kul lar i̱ jɛn däk mal kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c ci gua̱c election kɛ thiak. So mi constitution mi thuɔ̱k mɛ ni jɛn puɔ̱nydɛ Salva Kiir jɛ ram nhiam dee kɔn luk ni jɛ kä ŋuɔ̱t Sudan. Kä constitution jɛ ram nhiam dee constitutional action dee pace. at the past. Dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ dee ŋɔak ku lo̱c jek mi tëë ram tëë duer. So constitution South Sudan ku ji̱ gua̱n duer la pɛlɛ bɛ serve bɛ ku lo̱c naŋ ram kul thil duer bɛ ku lo̱c bɛ lath. Nhiam nath i̱ jɛ luɔk ɛmɔ. So jɛn kul tekɛn thiecdɛ kɔn i̱ kɛn bi luäŋ a luɔc. Kɛ nyɔk bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ guic. Mi wä kɛn ɣɔn kä lät kɛn corruption bɛ yɛ jɔɔc tɛny ɛn ɣöö thilɛ kɔɔt kä South Sudan bɛ jɔɔc bɛ rɔ yac thia̱kɛ dee wä käp. Mɛ ram ya dɔɔc thilɛ gua̱a̱r dee jek ɛn ji̱ ICC. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö South Sudan thil kɔɔt kɛ ɣöö thil kɔɔt ba nɛy diaal Riek Machar kɛn kɛn nɛy dee luk kɛ jɛ bä ba kɛ nööŋ kä ŋa̱t kä ICC. Ba dueer diaal ti a lat sanction kɛ näk kɛ ca näk naan ni run Salva Kiir Mayardit ba kɛ bɛ lat. Dee juaŋ ni South Sudan kɛɛliw. Bi gɔaa ni ɣöö mi wä kɛn ɣä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱r kɛ dee constitution dee a wä kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö a thil a lo̱k a däk malkä ɛn lät kɛn mɛ. Kä däk malkä cɛ many people cɛ kɛ näk kɛ run ŋuan run diaal te naath thi̱n. Ɛn ɣöö la mal da̱kä jɛn ku liaal la nööŋɔ. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lar ɣöö raan kɛ lo̱c ci bi give up gua̱n tɛɛr ci wä päl kä ci rɔ wä palɛ. Kä i̱ cuɔ̱ɔ̱n ci wä päl i̱ kööb ba i̱ näk. So bi dhil tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu la Kuoth la ya luäk la tëë kɛɛl kɛ ji̱ mi ŋɛɛny la guuri cuɔ̱ɔ̱ŋdu luk kɔr cuɔ̱ɔ̱ŋdu la Kuoth ɛ te kɛɛl kɛ ji̱ thilɛ mi la ya jek. Ram te Kuoth kɔr thil mi jekɛ kä ram te Kuoth kɔr ram te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ kɛ ɣöö cä Gat Macar cä nɛn puɔ̱nydɛn ɣöö tëë tëëk. Kä mɛn jak ja̱ tëëk ŋu? Cɛ tëk kɛ ɣöö tëë ram gaŋ kä ja̱a̱ŋ. Tëëk kɛ Kuoth Nhial. Tëëk kɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö cäŋ ni kɛn international people tëë a pen wä kut ɛ bä. Jɔɔcɛ dee jɔɔcɛ dee ni lät kä duɔ̱ɔ̱r bä kɛn ɛ tɔ̱n, but ci kɛ ɣöö ŋäc Kuoth Nhial ɛ gua̱n cuŋkä. Tëë thi̱n gaŋ jɛ. Gaŋ jɛ kɛ rik tin dee jek. So ram gaŋ kɛ Kuoth Nhial thilɛ mi la jek. Ci lɔc tɛth ɛn ni diaal ku kɔn ruac ti ki pɛth diaal ku na ti ruac ti ku na ruac i̱ Gat Macar kä ca waŋ ni nɛn ti lɔcdɛ kɛ diw mi di̱i̱t kä ɣöö ci ram mi gɔaa tëkdɛ. Cäŋ ku puɔ̱nydɛ ti thi̱n kɛ ɣöö ci lia̱a̱dɛ bä cɛ dee kɛn ɛ jɔc. Dee jɔc duŋni ɣöö guiɛ jɛ la tëë critical condition kä ta̱a̱ i̱ guiɛ jɛ la na guic lɔcdɛ. But walɛ mɛn cɛ puɔ̱nydɛ nɛn ci dee lar ni ɣöö ci lɔcdɛ tɛth kä diɛw jɛ i̱ lɔc Nuäär ŋuan cɛ tɛth nɛy ti län thuɔ̱k. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee kua agenda dee lat nɛy tin kɔn tin ŋa̱r tin ci jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ nɛy te against Riek Machar. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee Riek näk cikɛ päl kɛ cäŋ i̱ lat jɛ kɛ jɛ dee Riek dee naŋ kä court. So nɛy ti ŋuan nath pa̱a̱r kuɔl ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ dööl kɛ töök lat kɛ president ni lat kɛ ŋuun ni ba Riek ba ku lɛl. Let me tell you, my people. Raan kɛɛliw mi go̱o̱ri kuäär ci a go̱o̱ri ko̱ di gat guun näk ci kuäär nɔmɔ. Mi cɔal kain kɛ thok jalap ni ram mi bi lan na jiɛk. Ram mi cɛ nɔmɔ ca dee min kuany la kuäär bɛ jɔɔc bi ŋa̱t lɛl bi ba nhɔk anaath. Köö mi car yɛn ɛ ci yɛn ɛ ku car ɛn ji̱n Par Kuɔl kɛ Taban Dɛŋ kɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth kɛ Gatruoth Mayni yɛn ɛ diaal ci car ɛn ɣöö bi Riɛk li̱w lia̱a̱ri kɛ jɛn bia kuäär kulɛ jek yɛmɔ ka yɛn ci a kuäär bi jek. Dee nööŋ ram mi dɔ̱diɛn mi kän yɛn mi liŋ nɛ ɛn ta̱ mi thil seniority kä politic. Ni kɛ lo̱k nuɔ̱ɔ̱rä kɛ yɛ ca raan dee nööŋ yɛ mɛn dɔ̱ŋ raan la rɔ a car kä rɔ a mɛn lät ɛ dee nhɔk jɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱ ram ci na näk. Ram ci na näk ni puɔ̱ny ɛ cäŋ ci ma nuɔ̱ɔ̱r ni puɔ̱ny Junub Sudan dɔ̱ŋ cɛ raan dee nhɔk bä kɛ ŋa̱c jɛ näk ɛ ku näk ni cië mɔɔr bi nɛy ti kɔŋ päl di mu yo̱ power jɛ. Ram ku näk ni cië man dee nɛy ti kɔŋ ku lɛ päl ŋu. Ma bi ben killer dee ku lɛ nhök ŋu na thil duɔ̱ɔ̱p dee nhɔk jɛ mɛn dɔ̱ŋ. Inɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱r dee rit thil ram dee nhɔk kɛn nɛy tin cɛ mi̱eth ci yɛ tin tɔɔt in tekɛ Jubɛ yɛ kɛɛl. But i̱ yɔm i̱ na ben kä ba ran mi yurä kɛ nɛy tin la cië man tin la dee participate kɔɔr. Ci raan baŋ dee jɛ. Baŋkun ci ŋuɔ̱ŋni baŋ tëë wal tëë jek yɛn wal mëë ka̱n ŋa̱c jɛ kɛ yɛn gul yɛn kɛɛl rɛ gul na bim kä dee na gul kɔk mi Riɛk ben. So at that time cia chance cia lose already. Thilɛ gua̱a̱r dee raan baŋ jek. Inɔ. Ban dɔ̱diɛn la rɛw ti kɛ condition di bi tekɛ yɛ. Ti bik jɔɔc in term of constitution ku hakä. Ɛ la mɛ nhiam ɣöö Gat Macar te Kuoth kɔɔrɛ mi cia rɔ lath kɔɔrɛ bia näk so thia̱kɛ dee lia̱a̱n ku yɛn lɛ guic dee rɔ wil raan kä yɛ. Ɛ kel mi dee Kuoth Nhial lat bä. Kɛ ɣöö cia dee nyiir kä politic cɛ däk ni kɛ politic däk ni kɛ reason kɛ ɣöö jɛn tëëk na ni kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ lät na thuɔ̱k. But yɛn lät yɛn dup ti go̱o̱r yɛn yio̱w kɛ go̱o̱r yɛn mi̱th cia go̱o̱r ɣöö dee yɛn ruac ruëëc dee ro̱l nuɔ̱ɔ̱r dee yɛn lat. Go̱o̱r raan ɣöö mi cä wä gua̱ wi̱i̱ kɔam bä kuak South Sudan bä wä jɔm bä kɛ lät kä gaatkɛ. Ɛ jɛn ku yɛn lät näk na. Cikɛ yɛ ruëëc ti thuɔ̱k ti dee na gaŋ. Kɛn mi jɔɔc ji̱ thilɛ thuɔ̱k mi lät yɛn mi dee Kuoth Nhial yɛ nhɔk kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn kä na kä nɛy tin la civilian ti nuɔɔrä. Ci yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nuɔɔrä. So bɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö ɛn tɛɛ thuɔ̱k kɔɔt, bi kɔɔt bɛ dhil thuɔ̱k kɛ ta̱a̱n lat jɛ nuɔɔrä diaal kɛ ɣöö na thi̱n ruac na kä ɛn ruac la lat kɛ mɔ kä social media guic kɛ kua translate. Ŋa̱ckɛ ti lat kɛ nuɔɔri lat kɛn ŋu. Kä guic kɛ ŋɔak tin ca lat Salva Kiir Mayardit kɛ yɛ kɛɛl. Ŋa̱c jɛ lät yɛn propaganda ni kɛ ɣöö go̱r yɛn ɣöö bia la go̱r yɛn self benefit kä Salva Kiir Mayardit. Ku yɛn a la betray la na kɔk yɛn a. Ɛnɔ ca yɛ ŋa̱c. Thilɛ mi bia jek rɛy nuɔɔrä mi dɔ̱ bia jek kɛ ɣöö dee Riɛk Macar dee li̱w. Ci mɛ ti car yɛn mɔ la ram a wee mi a riɛk näk ti jɛ ram mi gaŋ kɔn. Mi ɛ te mi ci jek mi la riɛk ɛn tämɛ ki ca kum kɛ run ŋuan la cɛ bɛ raar kä sijin dɔ̱ dee ŋak kuany. Ka yɛn ɛ ca raan dee kuany mɛn dɔ̱ŋ dee kuany Salva Kiir guam mi kɛ kui̱ny kuany yɛ mɔ. But run ɛn wal la ni general election mi lat kɛ peaceful kä lat jɛ kɛ thuɔ̱k ci raan dee pa̱a̱th. Cäŋ ɛ governor raan dee jɛ kɛ kui̱ nuɔɔrä ni mi yur ja̱a̱ŋ kä. Kä ja̱a̱ŋ dee wä yɔr nuɔɔrä kä. Päl kɛ nɛɛkiɛn cɛ dee mɛ tuɔɔk. So nɛmɛ bɛ rɔ kulɛ riɛt yɛ kɛn duɔɔp kɔɔt kual lat yɛ mɛ kɛ ɣöö mi kɔɔt cɛ mɛ kɔɔt fail kɛ ɣöö thil evidence mi thuɔ̱k ba lat. Mi bi jɔɔc dee Riɛk Macar käp. Nɛy tëë näk Majur kɛ nɛy tëë näk gaatkiɛn run kä Upper Nile ma puɔ̱nydɛ Majur la na näk ɛn run näk gaat Gaajiök kɛnɛ Gaajiök, I mean. Näk kɛn run. Ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n i̱ cuɔl kɛn nɛy dee näk. Mi jɔɔc na ku nyɔk yɔ̱a̱n ma jɛn thia̱c ɛ ko̱r ku nööŋ ci na ku kɛc ca gɛ̈t ɛ ko̱r däk dee kɛn di näk ɛ Kuoth ko̱ cɛ na thuk ɛ näk ni run. Ɛ jɛn dɔ̱ ci buɔ̱m ca thuk. Ci näk Riɛk Macar. Riɛk Macar ci jɛn jiök na wiaa bia mɛc disarm kä ŋa̱t. Kä nɛy ti la näk ɛ jɛp. Kä ci jɛn jiök nɛy tin ji̱ kɛny tɔ̱ cua mɛckun cua thop. Ŋa̱ckɛ nɛy mɛny wa thop ba na bi näk ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ jɛp. Jɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ba kulɛ wä kam jɛp bi jɛp na kulɛ näk ɛ kui̱c mi kä näk Majur na kui̱c mi. Ŋuɛn wä ba thop ɛ thukiɛn. Na ri ŋuɔ̱t ma ŋa̱ny na yiëth Majur jɛn te ko̱r kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ram mi näk Majur exactly Salva Kiir yur order jɔr na mac. Kä la jiök näk nan run gua̱a̱m. Kɛnɛ puɔ̱nydɛ köö cɛ lar ni lät mɛ ji̱n Salva Kiir mi jiɛk na kä ya näk baŋ civilian gaat kɛnɛ mɛn bi kɛnɛ ciɛn bä dee ni tɛriɛk köö ram mi guan gan. Cɛn gaat ti ri̱c ni gan kä ti ri̱c ni gaat do̱r cɛn dian nak i̱ ber yiɛɛr. Kɛnɛ lar. So li̱wɛ lia̱a̱dɛ kɛn kap gat Macar nan. Inɔ nanɛ ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn tämɛ ɛn kɛn ɣɔn kɛn ɛ luk kɛn ɛ bɔ lar kɛn ɛ ca kuɛth kä ŋa̱t ɛ dee jiöŋ ɛ kua ben panykun kɛ ŋa̱t ɛ kɛɛl kua ben kä international court. Dee naŋ kä Africa Union dee riɛk dee wä te cuɔ̱ɔ̱ŋ dee nyɔk kapdiɛn kä UK dee kɛp ni puɔ̱nydɛn wurɛn di̱i̱t dee te luaak ɛn Salva Kiir Mayardit cɛ loc jɔk dee nyɔk. Thilɛ duɔɔk mi bi lɛɛl kɛ jɛ. Bi te ni ɣöö ba release thi̱n jɔɔc jɛ ci nɛy tëë kɔn tëë ku Riɛk Macar dɔl cikɛ pɛn. Riɛt ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ la nɛy tëë cä nɛy ni pan kä jɛ kɛnɛ pan. Nɛy tin tet kä different party. Ala gaat maar ɛn bɛ lar kɛl. Yɛn nɛy te kä different party tin ci tɔ̱ a jiay ɣöö. Ɛn cä guic cia gak ɛlɔ̱ŋ kɛ gat cɔal i̱ Nathaniel Oyet. So tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r mi ci rɔ jal kä social media gua̱a̱th mi bɛɛr tëë ram mi ca kuany ala governor kä Upper Nile State. So governor ɛmɔ cɛ tekɛ rɔl ŋuan tëëkɛ debate ti ŋuan. Let me tell you something. Ɛ lat nɛ te kɔn thi̱n wuni canɛ understand ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ŋu? Ɛn ɣöö te raan kä party dɛ is right. Kɛ ɣöö mëëdan jiɛn yɛn dɔ̱ tëë ti ca lät kä yɛ jiɛ gat Macar kui̱c nɛ kɔn nɛy ti ci tɔ̱ politician tɔ̱. Duŋni ɣöö thilɛ politician dee jiɛn kɔn ran baŋ jiɛn yɛn ɣöö tëë position guic raan mëëdan dee raan lɛt ɛ bum dee ka̱m raan dɔ̱ cɛ kɛn ka̱n ka̱mi ci jiɛn. Dɔ̱ tëë mi ci disappoint ci jiɛn. Is right. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun ɛn ɣöö jiɛn yɛn wä raan nyuur gua̱a̱r wä gat wec duel nyuur gua̱a̱r wä ŋa̱c nyuur gua̱a̱r wä ŋa̱c nyuur gua̱a̱r. But time ɛmɛ ɛ la mɛ ci wee näk kɛ mɛ gaat mɛ mɛn wi̱i̱ni. Cɛ la duŋ party ni wuni nɛ mɛ la bɛ la dhɛ lɔcdun ɛ gɔaa raan la car mi ji̱ nuɔɔr puc mi gat nuɔɔr mi ŋäc mɛn lätdɛ. Lap ni a car i̱ gɔaa ku nak ciɛ muɔɔr wi̱c. Nɛ näk na wi̱i̱ni mɛ ciɛ duŋ party ni. Kä nyɔk mi kɛ yɛn party ni ti very strong mëëdan ci buay rɔl nyaŋ rɔɔdɛ tɔ̱w kɛ dee in di̱i̱t ja tɔ̱w kuac kɛ mɛ lät rim. Ciɛ dee tɔ̱w kua nuɛr lɛ nɛ kui̱c mɛ kɛ bɛ tiw kɛ nɛ fan ka thilɛ mi lɛɛli kɛ jɛ. Cɛ wä tɔ̱w ni gaat in thɔ̱ŋ. Ci gat rɛy duel bä rɔɔdɛ moc gua̱a̱r mi rɔɔdɛ cuɔt piny thi̱n ca ŋäc ɛmɛ lät ɛmɔ mi ko̱o̱t te mi liipɛ mi bɛ lat cäŋ kɛl kɛn cɛ lɛl rɔɔ mëë cä gaak kɔ Riɛk Macar ɛ Nuäär na̱k kɛ cɛn bil te thi̱n. Ca ŋäc. Cɛn tëë pa̱a̱t dee bä mi dee kuäär ben jekɛ cäŋ kɛl kä Nuäärä. Gar mi ca Nuäärä kulɛ rescue mɛn bia ku la̱t kua ku la ŋu. Mɛn bia ku tekɛ di beni kɛ jɛ kanɛ lɛ la ŋa̱t ɛ nyɔk Upper Nile puɔ̱nydɛ Upper Nile State la county ku la kual moc governor. Canɛ kɛp. Mɛ ku dhal ŋa̱t mɛ ŋot kɔn ka̱n Nasir ni kɛp ka̱n Pangak luɔc thi̱n ka̱n ŋu ŋot ni lɛ Nuäärä nakä ni na thi̱n ni ji̱ county ni mɛn ku la mɛn dee ku tëër ŋu kɛ kuäär mi ka̱n gua̱n ni ka̱n a woc ka̱n a luäŋ a juc. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ tɔ̱tɔ̱ guiɛ jɛ kɛ nonsense thing tin ku kɔl da̱k la däk piny ba kɔn ku lɔ ben moc kɛ cap ba näk kɔn. Ɛ ja̱ŋ mɛn ku kɔl cɛ te dɔ̱k jɛ la raram wi̱i̱ a näk ɛ näkdɛ. Tɔ̱tɔ̱ guiɛ jɛ thilɛ kɛ luɔɔni cikɛ ti dee lan kɛ ci nɛmɛ tɛni. Ala wut mi cɔal i̱ Nathaniel Oyet. So mɛn cɛ la̱t ti Nuäär ti ŋuan kɛ nhökdɛ. Köör duŋ kɛn köör ɛmɔ duŋ kɛn ɛ tuɔɔk köör ɛ kuɔl te thi̱n ɔn ta̱mɛ thilɛ ri luk mi dee Gat Macar naŋ thi̱n. Ɛ dee kɔn Gat Macar waŋ ɛm nɛn walɛ dee ɛ ŋot ni kä thi̱ji̱n. Baaŋ nɔ ca luk. Nööŋ luk ni kɛ ɣöö luk lɛl kɛ mi dɔ̱ ci rɔ kulɛ jiɛk cio̱o̱k bi kɛn wi̱i̱ yɛn bɛ jɔc yan jɛ constitution dɔ̱ dee nɛy tin te raar dee kulɛ kɔn bin. Mi wä luk cop ɛn thil cɛ mɛ thil duɔ̱ɔ̱p bi constitution luaŋ ka̱p ɛ kɛ thil mi lɛl ɛn ba cu loc kɛ ɣöö bi juɔ̱ɔ̱r ɛn bä riɛw ɛ kɛ ɣöö cia luk ɛ thil duer ɛn luɔny ja la free a loc dhɔr. Kä nɔmɔ bek ɛŋu bek kɛ ɣöö ci Nathaniel Oyet cɛ ko̱r cɛ ŋok yiëëth ɛ na jɔw wec. Yɛn ti dundun te tɔ̱ɔ̱c kä baaŋ cia rɔ tɔ̱ guäthnikun cia rɔ tɔ̱ thi̱n kun a lɛ ben jɔɔny te ram raan ko̱r ɛ wä tok kua̱r raan lɛ wä disturb kɛ ruaacni tëëkɛ kuäär te gör. Kuäär mi te gua̱n a thi̱n mi cɛ lɛl ala cɛ jiäk ala buɔ̱m cɛ rɔɔd moc ni kɛ bi̱i̱ do̱l ɛ kuäär guic yɛn ɛ dee jiäk baaŋ tɔ̱ɔ̱c kɛ rɔw tɔ̱w kul ruac i̱ göörɛ kuäär kɛ thuɔ̱kdu baaŋ kä ci ko̱r tɛɛr. Ci gɔaa ni lar ya lät dhol kuec yom ci jɛn duɔ̱ɔ̱p in dee jiäk kuäär. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p in dee ni in te luaak dee rescue kɛ jɛ. Cɛ mi ca rescue ɛn tɛ mɛn palä kɛ ɛn tamɛ cikɛ li̱w luaak ci luɔk ba nööŋ gua̱a̱ luɔk banɛ waŋdiɛn nɛn walɛ ɣöö te ko̱r thi̱n. Ɛ jɛn kul te wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö ko̱r kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛn kul te nhök kä kɛ mɔ kä ɣöö ko̱r mi te duɔ̱ɔ̱p dee kap cuɔ̱ŋ ɛ dee dhil kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ pa̱ny na thiɔp ɛn kä Jop. Ala kɔn gat cuan wi̱i̱dan bäk kɛ ti thil luɔɔni ɛ nyɔk. Ji̱n puɔ̱nyni ji̱ ram mi tekɛ other party yɛn ɛ tekɛ other party cia la raan la rɔɔda thiec kɛ ɣöö mɛn dee puɔ̱ny yic wut bi la bi rɔ thiec kɛ jɛ. Riɛk Macar raan party kä IO. But kä riɛm ɛ Nuäär. Ni ɣöö kɛc na raan kui̱ Jubɛ ko̱r alo lɛ la kacɛ dɔɔr kɛ kui̱ kä ɣöö ŋäcɛ jɛ ba na näk wee nyieny kɛ kui̱ raandun dämandun kɛ riɛm kua party ni pɛl kä ɣöö go̱o̱r yɛn ɛ kuäär. A kua ɣöö mi ku Riɛk Macar li̱w ɛn tɛɛ kua näk. Dee wi̱i̱ a buar ji̱ kui̱ Jubɛ ci buar raan kɔn Nuäär. Mɛ i̱ kɔn rɔ thiec ɛ gaar. Dee kɔn lɔ kɔn nɛn ti cam jiɛc ti ci kɔn kɔk ti. Wa lan ti thil luɔn ɛn bi̱i̱ la thil i̱ kuäärɛ ca guɔ̱r ku diaal a woc thil i̱ guɔ̱r bä kä bi ko̱r tɛɛr bɛ jɔɔc ci ko̱r tɛɛr yɛ nɛɛku ti tɔ̱tɔ̱ cia ja̱ŋ juɔc raar. Dee mɛn thil mi jiäk i̱ cɛ kɛl ɛn ca wee dak ji̱ ci Kuoth Nhial na dee kuɛth bɛ te mi kämɛ ji̱. So kɔn kɛn tam tɛk cuan lan ɣöö göörɛ kuäär, göörɛ kuäär. Mi wä yɛn göörɛ kuäär bia kumdun dak la baŋ bi yɛn ben däk ni kum. Mɛ kɔn Nuäär bä ca ci nɛy bi cak nhɔk bä bi naar gul woc kɔɔrun ba nɛy tɔt kɔɔrun bi rɔ woc. Kɛ lat yɛn ɣöö nyuur yɛn na. Bi naar loc nyuur ba na nyɔk näk nyuur. Thilɛ thuɔ̱k lät yɛn. So duundɛ yɛn kap cuɔ̱ŋ ruacnikun tɔ̱ dee gɔaa. Dee gɔaa ala Nathaniel Oyet ɛ cäŋ cɛ käp ŋa̱r wi̱c duel gee thilɛ mi dee mi lɛɛlɛ cɛ dee näk. Kä cɛ dee yiɛn thilɛ gua̱a̱r dee yiɛn thi̱n dee go̱r nɔk kɛ situation kä bia no̱o̱ni in dic in te ji̱ dɔɔr. Banɛ ben mat banɛ ko̱r ben tɛr. Kɛ mɛ la objective dee ɣöö canɛ ko̱r tɛr thilɛ duɔ̱ɔ̱p a luny kuäär an mi kɔn ko̱r tɛr. Yɔn ku ko̱r an lɛ ɣöö buɔ̱m jɛn duɔ̱ɔ̱p bi kulɛ ben kɛ gat Macar raar. So jɛ la objective dee kɛ jɛn the positive objective. So cuanɛ rɔ lɛl kɛ mi mɛkɛ ti ji̱k thi̱n. Upper Nile wut yɔal kɔŋ cuɔr a lɛ ni wi̱i̱ kɔam ni mɛ wal mɛ ruac kɔ. Ka̱n ni woc ba gua̱a̱r kɔ lɔ moc raar. Nɛy ti kua lɛl mɔ ca ŋa kuany kɛ symbol kɛ ba kulɛ guiy a i̱ ɣöö ŋot kɛ function. Lɛtɛ kueny nɛɛkɛ tëë ca rial kɛ mëëdan ɛn ɣöö bɛ nɛɛkɛ a kuany ɛ kuenydɛ. Guɔ̱ɔ̱rkɛ ni ŋuɔ̱t tëë ca la̱t. But kɛn kua̱r diaal kuany dɔ̱ ka ko̱r kɛn diaal ci kɛn te thilɛ kuäär bi jiäk mi bi nyuur ka Upper Nile ɛn te a ram ram a kuany Upper Nile dee jiäk jakä Malakal te nyuur kɛ thi̱n kɛ kuäär. Jani dɔɔr bɛ tɛɛr ɛ ko̱r. Kä ji̱ ram mi te tɔ̱ɔ̱c kɛ mi ci te ko̱r mi thil na ti kulɛ support wiaa ko̱r. Dee wä kuany tɔ̱ɔ̱c kɛ thɔŋ gua̱a̱ ti thi̱n. So cɛ lɛt mi jiɛn jäl kɛ yɛ dɔɔr a wec ram gul yɛn jal kɛ faat in kɔ̱kiɛn kä gul yɛn te duer. Thil mi jiɛk kɛ Gat Macar gul lɛt kä yɛ. Gul a di̱t lɔaac gul yɛ naŋ dɔɔr wä yɛ rɔ kä mi bi na lɔ näk. Kä ŋuɛni kui̱ yɛn lɛ tuɔɔk na kac yɛ raar. Bia civilian ku lo̱ no̱ŋ lia̱a̱k bia ben jɔɔny tämɛ la lat ni mi tɔt ram däk piny, däk piny dee ci naar liŋ. Dee ku lɛ thuɔ̱k di no̱ŋ. Ɛ cäŋ ni kɛn wi̱i̱ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ëëdan ëë kuk a yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ yiëëth kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn cia liŋ la min tuɔɔk. Ɛn ɣöö dee ŋa̱t dee ram mi dee ji̱ wec dee kɛ tɛɛrkiɛn mi ko̱r ben gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee ɛ i̱ ŋak te nɛ ɛ tɛɛr cɛn bi wä gua̱a̱r ko̱r ɛ cɛn ko̱r bi tɛɛr jaathin. Ɛn ni nɔmɔ dee luäk kɛ jɛ pal jɛ wuni cɛ gɔaa bɛ kɔn yar nyɔk. Bɛ kɔn ja bɛ kɔn weeks. So canɛ man rɔ kɛn ji̱ kuec yop ti ci nhɔk tɔ bi na support banɛ rɔ mat kɛ kɔn nuɔrɛ diaal banɛ ko̱r an banɛ tɛr. Nɔmɔ dee luäk kɛ jɛ math cäŋ mi cia bo liŋ kɛ dɔ̱ liŋ yɛ rɔ yɛn senior. So bɛ kam yɛ la luäk ni bia tɛ mal.